Amen. Praise the Lord, praise the Lord. A masa in ah i Topa hoihna pulak ding hi hang. I vekin ah tu laitakin ah hong en kha kuamah ciat in ah na omna munmun panin ah i pawlpi in ah i pulak det ahi Topa hoihna kammalte pulak ding hi hang. Na Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka pawlpi sungah, Topa hoih hi ka nasepna sungah, Topa hoih hi ka masuan ah, Topa hoih hi ka cidamna ah. Halleluiah. Zetsia kota damansara melhoihna, daupaina, lawhcinna, cidamna, Topa in ah a pawlpi mite hi zongin ah a za a ngai hong mu mi khempeuhte tungah ama hoihna, ama damna thupha tawh tuam ciat ta hen. Halleluiah. Lungdam mahmah ngei, tuni-in ah a thakin khatvei Topa hong piak cidamnate ama adingin ah zang thei in ah i hunte pia thei ahih manin ah nakpi takin ah i Topa tungah lungdam ko hi hang. A beisa nipi nih sung khangnote hun i pia a, amau zong thangah takin ah hong zangin ah, Pasian hoihna tampi tak mu-in lasaknate, biakpiaknate hi ta leh hanthotna kammalte thupi thei mahmah ahih manin khangnote tungtawnin ah zong a thakin ah Topa in ah i pawlpite hong lamin ah i pawlpi mite thangguanin a za a ngai kha mite adingin ah zong a lungdamhuai thathak tampi tak hong guan ahih manin ah khangnote tungah zong lungdamna ko masa hi hang. Topa in ah a kihelnate uh le sepkhiatna khempeuh a minthan nadingin ah hong zatsak ta hen. In tu nipi in ah bang gen nuam hiam cih leh i Lai Siangtho bulphuh Joshua i maban zom ding hi hang. A lian 1-na i sim ma nangawn ah tampi i gensa background om ahih manin tuni-in ah a lian 4-na sung bulphuh in ah gen ding hi hang. A lian 4-na zong a beisa in ah a lian 3-na le a lian 4-na gawmin ah khatvei i gen khitsa thu hi. In a lian 3-na sungah Israel mite in bang thu hong tuak uh hiam cih leh, Jordan gun hong kantan zawhna uh ahi hi. Mihingte sep zawh ding sep theih zong hi lo in ah Pasian lo buang in ah a sep kei ngal leh mihing lam panin ah a piang zo ngei lo ding mihon tul tampi takte adingin ah Jordan gunpi kangsak in ah tua tuipi laizangah lei keusak in ah tua tuipi laizang lei keu tawnin ah Israel mite hong paina thu i mu hi. Halleluiah. I Topa in sep theih loh nei lo hi. A sep nai lo om bek a sep theih loh a nei lo i Topa hi. Tuipi laizangah lei a keusak thei Pasian pen nang le kei Pasian hi zen ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah a piang thei het lo ding nangawn a piangsak thei Pasian pen tuni-in ah i biak i Topa. Halleluiah. Nang le kei adingin ah i lungdamna i kohna, i lungkhamna zong i kohna, i nuamna i dahnate i kohna Pasian ahih manin lei keu tawna a kalsuanpih a nungta Pasian, Israel Pasian pen nang le kei adingin ah i Zomite Pasian ahih lam pen a thakin ah i phawk dingin ah thupi ka sa mahmah hi. A lian 4-na hong sim masa phot ning maw. A neu 21-na panin ah, tua ciangin amah in Israel mite kiangah, hong tung ding hunah na tate un hih suangte bang a cihnopna ahi hiam? Ci-in hong dot uh ciangin Israelte in leikeu tungtawnin hih Jordan kantan hi ci-in na tate uh na theisak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh eite in i kantan khit matengin Topa na Pasian un a kansak San Tuipi tungah a bawl bangin note in na kantan khit matengun Topa na Pasian un Jordan tuite note adingin kangsak hi. Topa vanglian mahmah hi ci-in leitung mi khempeuh in a theih nading le Topa na Pasian uh na zahtak tawntung theih nading uh ahi hi. Halleluiah. Tua i Lai Siangtho simna a tawpna lamah bang thu na gen hiam cih leh, bang hangin ah Pasian in ah Jordan gun tuite na na kangsak a, tua leikeu tawna Israel mite na na paisak mawk hiam cih leh, leitung mi khempeuh in Pasian a theih nading maw, leitung mi khempeuh in ah Pasian a zahtak tawntung theih nading uh ahi hi ci hi ve. Nidangin ah i gensa mah bangin ah Pasian in na lamdang a bawl ciangin ah mawk bawl lo hi. bawl mengmeng lo napi in ah a bawl ciangin ah ngimna nei in ah deihna kicianin nei a, tua a ngimna a kideih, a deihna lianpen bang hiam cih leh Pa Pasian minthansak nading hi. Tua a ngimna deihna bang hiam cih leh mite in ah a nungta Pasian a om lam thei a, mite in ah Topa mah bek, Topa bek mah muangin ah na khempeuh ah Pasian a kua, Pasian tung bekah a kingak zawh nading uh cih deihna tawh Topa Jesu in ah a bawlna lamdangte tua bang ngimna lianpi tawh a na bawl ahi hi. In tua ciangin ah khat sim lai ni in ah, a nihna i sim ding pen, hal deuh koi takam hiam cih leh, Lai Siangtho mun nih sim dinga kong ken in ah, a nihna in ah a lian 5 a neu 9-na sim ni maw. Bang hang hiam cih leh a thu in ah tuni a gen nop pen a lian 4-na ahi sam hangin ah tua sungah i zat nop kammal khat kiciantakin ah a lian 5 a neu 9-na sungah kigelh ahih manin ah i tel zawk nading deihna tawh hong sim ning. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, tuni-in note tung panin Egypt gamah sal suakin na minsiatna uh ka zialkhia hi, a ci hi. Tua ahih ciangin tua mun pen tuni dongin Gilgal kici hi. A kician hia le guai, tua Lai Siangtho simna. Tuni-in note tung panin Egypt gam sal suahna ah na minsiatna uh ka zialkhia hi, ci zen ahi ve. Halleluiah. Topan i mindaina, i minsiatnate hong zialkhiasak ta hen. Leitungah mindaina, minsiatna, minneuna a phukha ngei lo kiom lo ding hi. Mi khangcing khat ahihna le tua teng a kinawk ding hi. Kum 20, kum 18, kum 20 val khin a, i tuahkhak ngei kei leh mi bang lo i phial tam cihna vuah hi. I khuasung khawngah mihaite pen hai in ah amau mi gensiat kisam lo hi tuaten maw. Amau pen a hisa hi le lai cianga, hua taka nu tua ci vaw ci pen mihaite khawng pen kicici nawn khol lo. Ahi zong kuate kici hiam cih leh a hai khol lote maw, a hai khol lo. Tuate pen hong nungta, hong gamtang, na hong sem thei, hong kampau thei, hong zin hong vak thei tak ciangin ah tua bang danin ah haksatna maw, lungkhamna, mindaina, minsiatna pen kinawk kha thei mawk hi. Tuni a i gen nop bang hiam cih leh Gilgal thu tawh pan nuam hi hang. I Lai Siangtho simna, tua ahih ciangin tua mun pen tuni dongin ah Gilgal kici hi ci hi. Gilgal a khiatna pen Mangkam in ah rolling up, ahih kei leh roll up, ei pau in ah zialcip maw, kancip, mekcip cihna in ah kikhia thei a. I Lai Siangtho mahmah a khiatna hong genna bang na ci hiam cih leh a neu 9 i simna sungah, tua ciangin Topa in Joshua kiangah, tuni-in note tung panin Egypt gamah sal suakin na minsiatna uh bangci ka zialkhia hi ci ve. Halleluiah. Tuni-in ah a neu a lian i thanemnate, i lungkhamna, i lungzinna, i minsiat, i mindainate i Topa Pasian hong zialcipsak hi cih a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Mihingte in ah bangzah a genphial zongin ah i Topa in hong zialcipsak nak leh nang le kei a dingin a thupi penpen i Topa hi a, leitung mite a thupi pen kiom lo hi. A kibang hi hang. A mawh thei, a khial thei vivete hi hang a, ahi zongin a mawh thei lo a nungta i Topa Jesu Khrist bekin ah hong zialcipsak ciang bekin a kizialcip hi a, mihingte in hong zialcipsak leh zong khatvei ciangin ah hong pholkhiasak kik veve ding ahih manin, Pasian mihing khat i mawhna le thanemna, mindai minsiatnate mihingte zialcip ding a khuan pia lo a, a zialcip thei, a zialmang thei pen a nungta Pasian bek ahi hi. Halleluiah. Tuni in ah keimah bangin ah nang zong tua bang tangthu a nei mi khat na hih leh i Topa khut sungah nungta na omna le i Topa khutma in tuate zialcip khin a, Israel gam, Israel mite Egypt gamah sila hihna, mindai minsiatna khempeuh i Topa in ah kong zialcipsak hi a cih mah bangin ah i Topa in tua khempeuhte hong zialcipsak hi. Halleluiah. Na up leh na ngah ding hi a, na up kei leh na ngah ding piang tuan lo ding hi. Ken um ka hih manin ah ka up bangin a piang hi a ci ngam hi. Tua ahih manin ah i Topa Pasian bek a zialcip thei, hong maisak thei om ahih manin ah hong maisak thei Pasian tungah tuni-in nang bang thanemna nei na hiam? Topa kiang na zuatna le tuni-in ah hong zialcipsak thei i Topa nei ahih manin tua Topa nakpi takin ah lungdam kohna, biakpiakna i neih ding pen thupi mahmah hi. Tua in a masa in ah Gilgal i cih pen a thupi mahmah mun khat hi in ah, i gensa mah bangin ah Gilgal a khiatna pen zialcip maw, zialcip, ahih kei leh vialcip, ahih kei hualcip cih dan mate, lai khawng i hual dan, ahih kei leh zatepte bangin leh za zial uh ciang ci uh, hi ci hual hi ven maw. Tua dan a kihual tak ciang a sung kimu nawn lo. I Topa in tua bangin a hong hualsak ahih manin a min mahmah zong Gilgal hi a, zialcipna mun cihna ahi hi. Tua in ah Gilgal pen a thupina tampi tak Lai Siangtho sung om ding a, ahi zongin ah tua khempeuh zong gen zo lo ding hi hang. Ahi zongin ah tawm khat hih Gilgal tawh kisai a mun a na thupina khat bang om hiam cih leh, Israel mite Jordan gun hong galkah ziahziah khit uh ciangin ah hong giah masak penna uh camp lianpi khat, a thupi mahmah khat hi ci-in ah kimu thei. In tua khit tak ciangin ah Israel mite tangthu ah, a diakin ah Israel mite kumpi Saul kumpipate khawng, sathau a na kinilhna, Pasian sathau nilhna a ngahna, Israel mite adingin ah kumpi a na suah theihna mun pen Gilgal hi a, Gilgal ah Pasian sathau nilhna ngah in ah Israel mite kumpi a na suahna zong pen Saul adingin ah Gilgal mun ahi hi. Tua in ah mi khat kumpi suahna dingin ah Gilgal kizang ahih ciangin ah mun thupi mahmah khat hi ci-in ah zong kiciamteh thei hi. Tua khit tak ciangin ah Gilgal pen Lai Siangtho sungah kamsang Elijah te khawng a tangthu thei ve maw? Pasian in zat cih takah a na zat, a zang, thugenna a zang hi bek lo in ah, cina lutnate nangawn a damsak, misi nangawn a thosak zo, zah ciang nangawn Pasian a muan, Pasian a na zat Elijah te i gamtatna, khualzin gamvak kawikawina mun khat in ah zong a na kizang mahmah Gilgal hi kici thei. Ni khat ni-in ah David in ah Israel mite ading kumpi suak dingin mun hong lak tak ciangin ah zong a na omna pan ah Jordan gun kantan in ah hih Gilgal mahmah hong nawk in ah, David nangawn zong lampi hoih mahmah khat in ah a na totkhakna mun khat hi ci-in ah kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah Gilgal pen kamsang tampi tak a piankhiatna zong kici thei ahi ve maw? A school of the prophets maw? Kamsangte adingin ah sinna mun, kamsang Pasian mizat a piankhiat theih nadingin ah Gilgal panin ah zong limtakin ah na kizang, a na kizang mahmah mun khat hi ci-in ah Kumpite nihna a lian 4na a neu 38 panin ah na na sim le uh cin zong kimu thei ding hi. Tua in ah Gilgal i cih pen tuni-a i gen ding a Lai Siangtho thu tawh a kizom in ah bang i phawk ding thupi sa ka hiam cih leh, mindaina khempeuh bei siangin ah Pasian in ah tua santak pan ah min hoih min pha a piakna mun hi. Tua ciangin ah Israel mite kum 40 sung lungkham le mangbangin om uh a, tua bangin ah lungkham sinkhamna kum tampi hi tak ciangin ah lungdamna thak khat hong ngahna mun uh zong Gilgal ahi hi. Kum 40 sung gampalak ah lungnop cih om ngei lo ding hi. Nisim phial in ah galte na do den, na sim den in ah gilkial dangtaknate na tuak uh a, lungkhamna tuamtuam om hi. Amau Israel mite sung mahmah zong kum tam lua ta ahih manun ah gamlakah mangthang khin lua, kum tampi mangthang khin ta ahih manin ah amau sung nangawn ah zong kilem lohna, makaite nangawn etkhialhna ciang dong a pianna kum 40 gampalak nuntakna panin ah Gilgal hong tun ciangin ah lungnopna thak, Gilgal panin thaksuahna, kirenewna thak hong ngahna mun khat zong ahih manin ah Gilgal pen nakpi takin thupi hi. Tua hi-in ah Jericho hong galmuh a, Jordan gun haksatna i gengensa tam veipi maw? Tua takah bangci mawk ding ci-a lungkham sinkhamna, khakuna hong om khit uh, a sawt lo-in ah Jordan gun hong kantan uh a, Jordan gun hong kan uh khit uh ciangin ah tua a gal khat ah Gilgal ah camp hong lak tak ciang un ah zong tua takah kum 40 sung banah a zan diakah Jordan gun phung a teng nangawn zong gen zawh loh lungkhamna tawh kidim, ihmu thei lo, gilkial dangtak a zong mi tampi om kha ding hi. Tua mun santakah lungkhamna khempeuh pen Gilgal ah om nawn lo, beisiang ta. Tua hi-in ah a kammal in gen i cih leh Gilgal i cih pen kirenewna, thaksuahna maw, Topa sungah tawldamna ci-in ah zong kigen thei. Tua hi-in ah Israel mite tua bangin ah haksatna guntuite, lungkhamna guntuite kantan in ah hong pai uh a, Gilgal ah tawldamna hong ngah uh hi ci-in ah kimu thei. Tua ahih manin ah tua kawmkal lakah i tel dingin ah thupi ka sak bang hiam cih leh, Gilgal hong tun ma un ah bang om ai ta? Jordan gun ai na. Gilgal hong tun ma un ah Jordan gun om a, Gilgal a tun theih nading un ah Jordan gun a kantan uh kul hi. I gensa mah bangin ah Jordan gun pen mihing tha tawh piang thei ding, kanzawh ding nam hi lo hi. Tua ahih manin ah Joshua in ah Pasian tung pan a zak kammalte a mite tung a gensawnna bang thu na gen hiam cih leh, Jordan gun kanzia ding tawh kisai siampite in ah thukham singkuang hong zawng ding uh a, hong pua ding uh a, a nungah mipite in ah thukham singkuang a pua siampite a ding a paina muh ciangin ah siampite le thukham singkuang kikalah tongpi 3000 kihal in ah mipite in ah siampite nung na zui ding uh hi ci ve. Tua hi-in ah tua mun santakah Joshua in ah a mite bang phawksak nuam hiam cih leh, thukham singkuang i cih pen Pasian kammal, Pasian ompihna lim ahih manin, na mai uah bangzah in ah lauhuai ta leh na mai uah pai siampite, amau puak thukham singkuang peuhmah na mit uh tawh kikhensak kei un a ci ve. Na mit peuhmah khahsuah kei un. Na mit uh khuahekna, na direction peuhmah uh pen hih thukham singkuang le siampite paina peuhmah tawh kikhahsuah ngei lo ding hi. Tua hi-in ah na mit uh le na kalsuanna un ah siampite nung ahih nak a, na mit un thukham singkuang puate na muh laisiah uh bangzah in ah San Tuipi, bangzah in ah Jordan gunte khang ta leh, bangzah in ah mualneu muallian om ta leh, cikmah ciangin ah na Pasian un ah hong puksak ngei lo ding hi cih pen Joshua in tel ahih manin ah a mite kiangah a paizia ding, kalsuanzia ding na na en hi. Tua kalsuanzia ding bang, thukham singkuang khahsuah ngei kei un. Na mittang in ah thukham singkuang khahsuah ngei kei un cih thu ahih manin Israel mite in tua hong et laisiah uh lam hong pai, lam hong pai in a tawpna bangci, Jordan gun a kikhen lam bang thei lo ding uh ei mah maw, phial in ah mi 100,000 tampi mawk in maw, pawlkhatte in ah ahi ding mah sa lel ding ahi ve. A ziat a vei uh a tui kidalte muh tak ciangin ah, aw, hih dan maw ci lel ding un ah zong thu a kicin tel khol lo kha ding uh hi. Ahi zongin ah makaite in tua ciang a pian theih nadingin ah Joshua tungtawnin Pasian hona zakna pan ah hong vaihawm uh ciangin ah a tel tawh a tel lo tawh um a, a zuite in zui in ah a zui khempeuh gal khat lamah kah thei hi. Pasian a muhna uh le Pasian a enna uh a direction peuhmah uh pen khahsuah ngei lo a, a khahsuah ngei lo thukham singkuang siampi a zui mite koi teng tung ai ta? Gilgal tung uh hi. Halleluiah. Gilgal i tun nop le bangci ding? Siampite thukham singkuang, Pasian kammal khahsuah ngei lo ding cihna ahi hi. Tua in ah Gilgal ah bang hong hi uh hia? Gilgal ah bang hangin ah camp bawl uh hia? Gilgal ah bang hangin ah bang vai hong hawm mawk uh hia? A ngaihsut huai thu om hi. Pasian in ah Kanaan gam sungah na tung ding uh hi ci-a khang tampi lai-a a na kamciamsa hi a, tu-in ah Kanaan gam sungah lut hi ta. Tua ahih leh bang hangin ah Jericho sim phei pah lo, bang hangin ah Jericho nawk phei pah lo mawk uh hia? Pasian in geelna nei hi. Halleluiah. Pasian geelna khat om hi. Tua takah Israel mite galkap tingteng 30,000 val bang a omsa Joshua in a koihsa hi. Tua 30,000 val tawh nawk phei leh Jericho zong nawk zo kha ding hi. Ahi zongin Pasian in phal lo hi. Bang hangin ah Pasian in phal lo hiam cih leh, Pasian in ngimna saupi nei a, tua Jordan gun a kan khin Israel mite ading bek hi lo in ah, tua Jordan gun hong kantan khin a Gilgal a tung khin Israel mite nungak tangvalte in zi hong nei ding, pasal hong nei ding uh a, amau sung pan a suak a tate, a tute dong vuah tua na lamdang Pasian nasepna a kimangngilh lo ding, Pasian vangliatna khangsawn khangsawnte ading ciang dong nangawn Pasian in ngimna nei ahih manin thakhat thu in ah Jericho paisak lo hi. Tua hi leh Pasian in tua camp sungah Gilgal ah bang thu na vaihawm hiam cih leh, biakpiakna pia phot ding cih Pasian deihna hi. Amen na ci vo le. Amen. Halleluiah. Galdo ma-in ah biakpiakna pia phot ding. Jericho a kisim ma-in ah Gilgal ah biakpiakna nei phot ding. Jericho a ki-umcih ma-in ah Gilgal ah Pasian pahtawina, lamna dianna tawh ahi zongin ah, a ging thei, a guitar-te, khausaite, khuang le zamte tawh Gilgal ah tong phot ding. Pasian deihna tua hi. A zenzenin tua takah lungdam koh biakpiakna nei masa loin, koi zo mahmah ve ni aw, tua ciang dong Pasian hong tun ahih ciangin ah, hiah Jericho pen la zo ding hi hang, ko paipai phei ni. Biakpiakna zong lui nai kul kei, Gilgal ah zong khawl nai kul kei, pai-in ah Jericho la photphot ni, ci kha ding hi hang. Pasian in a mite lungsim thei ahih manin ah, mite i ngaihsutna tua om kha ding hi. Ahi zongin Pasian in ah kiginkholhna om lopi-in ah, amah tawh kizopna limci limtaka om masa lopi-in ah, kuamah galkuan in ah a namsaute zangsak lo hi. A teipite uh zat ding phal lo hi. Tua ahih man tuate a zat nading munah a kizat theih nadingin ah Gilgal ah lungdam koh biakpiakna pi khat neihsak nading Pasian geelna om ahih manin tua santakah vaipi khat hong hawm uh hi. Tu-in ah Jordan gun hong kan laitak un ah siampite in ah Jordan laizang ah hong ding uh a, tua santakah suangtum 12, minam khat ciangin ah suangtum khat ta puakhia to un ci-in ah vaikhakna om ahi ve. Tua ahih manin Israel mi nam sawm le nam nihte in ah Jordan gun laizang panin ah suangtum khat ciat, minam khat ciang khat ta puakhia to in ah tu-in ah Jordan gun gal tunpih ta hi. A dang 12te Jordan gun laizangah phut uh hi. Tua pen tui kiam ciangin ah muh theih dingin ah a phuhsak hi a, tua in bang a deihna hiam cih leh Pasian kithuahpihna, Jordan gun laizang a thuk pen nangawn tawnin ah Pasian a mite a pihkhiatna thu teci leikeu takpi hi ci-in ah a kimuh theih nading, a kilah theih nadingin ah muh theih teci dingah Pasian sawlna ahi hi. Tu-in ah i gen nop pen Gilgal thu hi. Gun laizang pana hong lakkhiat uh suangtum 12te hong puakhia un ah, tu-in ah Gilgal ah mun hong laktak uh ciang, den a i gen ahi, lungdam koh biakpiaknate lui dingin ah hong kipan uh hi ta hi ve. Pasian deihna bang hiam cih leh tua Gilgal ah biakpiakna pen a nungsang uh kum 40 sung khatvei khuadaksak nuam hi. Gilgal ciang a tung Israel mi khempeuh in ah nung hei kik ding uh a, Egypt gam panin ah tua Gilgal dong mate a tun theih nading un ah kum 40 vingveng sawt a, kum 40 sungah khitui bangzah luang, kum 40 sungah mi bangzah nuntakna bei, kum 40 sungah gilkial dangtakna bangzah vei tuak uh, kum 40 sungah gal le sa bangzah vei do na uh hiam, kum 40 sungah mihing bangzah nat le satna tawh kidim na uh hiam? Pasian in ah a hunhun in ah ama tonpihna le ama kithuahpihnate mangngilhsak nuam lo in phawksak nuam ahih manin ah tu-in ah nung hei kik un. Nung hei kik unla, na zawhsa uh hih ciang na tun theih nading uh a Pasian hong ompihna kum 40 sung khuadak un, lungdam ko un a ci ahi ta ve tu-in ah. Gilgal a biakpiakna tau, Gilgal a giahphualsanna a kimawksat hi lo, Pasian makaihna kum 40 sung lungdam kohna hi. Halleluiah. Ute naute, nang tuni-in ah ni khat na zawh Pasian tung lungdam kohna na nei hiam? Kha khat sung nong zawhpih Pasian tung lungdam kohna na nei hiam? Kum khat sung hong gualzawhpih Pasian tung lungdam kohna na nei hiam? Tuni-in na Gilgal ah tuni-in phual na sa hiam? Na Gilgal ah biakpiakna tau na lui hiam? Tuni-in ah nek ding hong sik Pasian tungah nang biakpiakna tau na lam hiam? Lungdam kohna na lam hiam? Ni khat vai kuan thei a, nitak ciang na cidam taka na ciah theih lungdam na ko hiam? Migilote tawh kituak lo, palikte tawh kituak lo. Lungdam ko tak hi. Gilgal ah biakpiakna luihuai lo mahmah hi. Tua pen a beisa hi bek lo in ah, Pasian in ah den a i gensa mah bangin ah ngimna lianpi tak, ngimna saupi tak nei a, Israel mite in ah Gilgal ah lungdam ko biakpiakna hong lui tak uh ciangin ah kum 40 sung gualzawhna Pasian kepna hi bek lo a, hong suak lai ding khangthakte, a ta, a tu, a tu sawnsawn ciang dong nangawn un ah hih suangte a kimawk phuh hi lo a, Pasian in ah kum 40 sung Israel mite a makaihna le San Tuipite, Jordan gunte kangsak takpi ahihna, khangsawnte dong nangawn in ah Pasian vangliatna a muh theih nading uh cih lunggulhna tawh tua suangte na puasak in ah mualsuang bangin ah a phuhsak tektekna pen khangsawn tampi takte adingin ah Pasian geelna hi. Ei mite pen ei nekkhop ciang i muh leh kilungkim mahmah mawk hi. I mailam saupi ki-en nuam lo hi. Ki-en nuam lo ci ding hiam? Kiphawk kha lo zong hi kha mai ding hi. Tua ahih manin ah phawkhuai hi. I cidam laitakin ah kiphatsakhuai zong kiphatsakhuai lo hi. I nasep senpi laitakin ah zong kiphatsakhuai tuan lo hi. Lungdam kohna Gilgal i theihsiam kei mawk leh pen ni khat ni ciangin ah i dangtak hun hong tung ding hi. I gilkial hun hong tung ding hi. Na gilkial ciang bekin na zon leh kimu lo kha ding ahih manin, i gilkial ma, i senpi loh ciangin ah mi khat i mai biak vanvan sangin ah pongman in ah senpi lehang, senpi ta kei lehang, Pasian tawh i kizopna, na pawlpi tawh na kizopna, na lungdamnate limtakin ah na koh nak leh nang a dingin ah Topa'n damdam a lampi hong gelsak ding a, tuni-in ah ni khat na gualzawhnate, na nasep na senpihnate Gilgal biakpiakna tau na tunpih hiam cih pen a ngaihsut huai thu hi. Tu zingsangin ah nupi khat i vengah pawlpi mi lian zong hi lo napi, nupi khat hong hawh in ah, "Sia aw, hong hawh nuam ing, kong hon in," ci-in ah ka va honsak leh akgolpi khat hong puak hi. Bang ding hiam ka cih leh tuni MC Sunday ahih manin ah ci-in ah, Minister Sunday i zat ni bel kibang kei in ah, Minister Sunday Pasian nasemte ni phawk gige a nupi khat in ah akgol mahmah khat hong puak mawk ciangin ah, ka lamet zong ka lamet ngei lo, ama kiang tektek tung pan lamdang ka sa hi. Ute naute, hih nupinu in ah Gilgal a tung ahi. Gilgal a biakpiakna a lui ahi hi. A beisa hunte, a sumzon a paizonnate a ngaihsut tak ciangin ah Pasian in kei thupha hong pia hi ci amah le amah kiphawk hi. Tuni-in ah ka an nek theihna, ka kalsuan theihna, ka kampau theihna, ka khuasak theihnate Topa hang hi ci tua numei in phawk ahih manin, mailamah ka tate zong hong gol ciangin ah keimah bangin ah Pasian kithuahpihna, Pasian nasemte it theihna, Pasian nasemte tawh kizopna hong nei hen cih a kimu thei nai lo, a lungsimah a kha in thei ahih manin hih bang na a sem ahi hi. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin ah Israel mite in a beisa Pasian Jehovah Jireh a sikna, a hotkhiatna, a makaihna, a lamlahnate le hong tung lai ding khangthak a tatute uh adingin ah ngaihsutna tampi tak tawh Gilgal biakpiakna tau a luisak ahi hi. Ute naute, tuni-in ah Gilgal ah biakpiakna tau lui man lo in ah Israel mi Joshua in ah a kithawisa a, a zat dingin ah galkap 30,000 nei khin hi. Biakpiakna tau lui ta kei leh tua teng khah phei leh zong piang thei, piang lo thei hi. Ahi zongin ah Joshua in ah tunglam pan ah aw tawh kalsuan ahih manin, bangzah in ah galkapte muanhuai ta leh, bangzah in ah galkapte kithawi ta leh, tua ni-in ah na hih bangbang uh tawh Gilgal ah biakpiakna tau lui phot ding. Lungdam kohna nei phot ding. Pasian pahtawi khopna, Pasian phat khopna nei photphot ding. Tua khit ciangin ah i mailam kalsuan ding, kalsuan ding hi hang. Ci-in ah Joshua in ah limtakin ah a makaih ciang, galkapte zong kigingsa mah in ah Pasian bia in ah biakpiakna tau hong lui uh hi. Halleluiah. Tangthu khat hong gen ni in ah, tangthu zong ahi, a man taktak zong ahi in ah, tua thu in bang hiam cih leh America gam, America gamte sum tungah bang kigelh ai ta? In God we trust. Ei pau in ah, Pasian i muang hi, cih pen tuni dongin ah America gamte dollar sum tungah a kimu thei kammal hoih mahmah khat ahi hi. Hih In God we trust pen bangci bangin ah hih thu hong piangkhia hiam cih leh, 1000, nidang lai pek ci ziau ni mah, a kum zong i gen tak ciangin ah khat veivei kigen khial thei in ah, 1800 le cih lai pek panin ah hong kipankhia a thu hong ging hi in ah, tua laitakin ah bang thu piang hiam cih leh America gamah nasia takin ah tualgal hong piang hi. Minam khat le minam khat kidona nasia takin ah America gamah hong piang in ah, tua in ah a gam a lei nakpi takin ah siasak hi. Tua bangin America gamah tualgal nasia takin hong pian mawk ciangin ah bang thu om hiam cih leh, tua laitakin ah America ah thunei mahmah ulian khat tungah a cian khat kipia hi ve. Tua in bang hiam cih leh America gam sum tungah In God we trust, Pasian i muang hi cih tuangsak lehang, tuni ciangah i gam sungah Pasian a um nai lo mite nangawnin zong Pasian hong muan theihna khat, a lampi kihonna khat hi kha ding hi ci-in ah, tua laitakin ah sum le pai lamah thunei mawh lo lai-at, Treasury, Salmon P. Chase a kici, tua i tungah a cian ngaihsutna hoih na na kipia hi. Tua a cian pia tampi takte sung panin ah Pastor Watkinson a kici in ah a cian tam a pia penpen hi a, tua pan ah bang thu na gen hiam cih leh, a vanglian Pasian pen i coin, i sumte tungah i phawkna i lah kul hi ci ve. I sum tungah Pasian i upna sum i lah kul ding hi. Limtakin ah tua ngaihsutnate tua ulian i pa tungah a na tun tak ciangin ah, 1861 kum ciangin tua Chase a kici pa in ah, numei hiam pasal hiam thei hangin maw, tua ulian nu in ah tua laitakin ah Philadelphia ulian khat mah hi, James Pollock a kici pa kiangah tua a cian piakna tawh kisai America i sumtang tungah In God we trust cih laimal a kituang a, a kituansak theih nadingin ah na tavuan in, na sem in, na van in ci-in ah a cian pia hi ci ve. Sorry. Tua i ama tungah thu puak hi ci ve. In tua khit tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, tua tawh kisai a thu i kansuk tak ciangin ah, Tua ulianpa Watkinson i thupiakna ci ding hiam, ngetna a cianpiakna tawh kisai-in ah zong hoihsa mahmah mawk ahih manin ah, ama i kithuahpih ulian khatpa tua Philadelphia om pen in ah hih tawh kisai a thu kan in ah sep dinga kilawm bang a nasep theih nadingin ah tavuan pia hi kici hi. Tua khit tak ciangin ah bang thu hong pia hiam cih leh, tua pan ah bang na gen beh lai hiam cih leh, i gam pen, ci maw, i gam pen Pasian hatna lo tawh i kem zo kei ding hi ci. America gam pen Pasian hatna, Pasian i ompihna lo tawh kem zo lo ding hi hang. Tua ahih manin Pasian a muang i gam sungah a mite in declare on our national coins. I sum tungah Pasian i muanna i lahkhiat kul ding hi ci-in ah limtakin na gen a. Tua tawh kisai-in ah 1938 kumin ah tua sumte tungah Pasian i muang hi cih lai pen limtakin ah hong kizang pah hi ci. Ahi zongin ah a kizat taktak a coin a sumtangte tungah 1908 kum a kipan kizang khin hi ci. Kum bangzah pha ta dih a? 1908 kumin ah America te in ah "In God We Trust" cih pen a gam sum tungah na na tuangsak khin ta uh hi. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh thupi ka sak. Tua sum tungah Pasian i muang hi cih i tuansak tak ciangin ah i gambup tua sumtang a na tuntunna khuapi, khuata, khuaneu, vanzuakna a kipanin ah Pasian min a kilangsak, a thangsak i hi hi. I gam sung khuapi khuata dongah Pasian i hong ompih lam hong kilanna hi ci-in ah zong na na gen beh lai. Tua ahih manin bang na gen beh lai hiam cih leh, tua mah bangin ah Pasian i muang hi i cih zawh laisiah America gam thuhoih thupha tawh khantohna bukim tawh i khangto lai ding hi ci. Topa minthanna hi ta hen. Tua le 2001 kum September kha 11 ni-in ah America gam vanleng nih tawh inn sangpi hong kitaih a thu thei ve maw? Pasian i muang hi ci-a 1908 tul pekin ah "In God We Trust" ci-in a sum tung uah, a sumtang tung uah a na tuangsak makai masate i khutma khemate hong kizang, hong kizang to in ah, a tomin gen leng America gam leitungah a nuam a thupi khangto penpen gam hi-in ah, leitung bup kipawlna zum thupi khempeuh zong America gamah om mawk hi. Tua in ah 2001 kumin ah innpi hong kiphutsiat ciangin ah tangthu kante in ah bang ngaihsun hiam cih leh, hun khat lai-a i gam in ah Pasian i muang hi, Pasian tungah i muanna i koih hi i cih hun lai i ngai mahmah hi. I gam in ah Pasian phawk nawn lo in ah, i gam in ah Pasian tel zo nawn lo in ah, "In God We Trust" hi nawn lo in ah, "We trust guns. We trust financials. We trust economics." Pasian kimuang nawn lo in ah, thaute kimuang zaw ta. Pasian kimuang nawn lo in ah, sipuai kimuang zaw ta. Pasian kimuang nawn lo in ah, sum kimuang zaw ta, ci hi ve. Tua hi manin ah Pasian muanna pan ah Israel mite nuntakna hong kihei ciangin ah, gam khangto, gam nuam pen, gam hau pen hi napi-in tu-in ah bang hong ngah beh hiam cih leh, galhau pen gam zong hi mawk hi. Ute naute, tuni-in ah i gen nop bang hiam cih leh, Pasian muanna nakpi tampi tak thupi hi. Israel mite in Gilgal ah hong lui ding uh biakpiakna pen Pasian i muang hi cih kammal ahi. Kum 40 sung Pasian i muang hi. Hong tung ding khangthak, i khangsawn, i ta i tu khangte zong Pasian i muang lai ding hi cihna lim biakpiakna tau hong lui uh ahi hi. Israel mi gam, sorry, America mi gam makaite in Pasian i muang hi a cih lai siau, a gam in khantohna, a gam in hoihna manawh to a, Pasian muang taktak zo lo makai hong khantak ciangin ah kiam hiaihiai tawh kibang hi. Gal le sa zong tam semsem hi. Kikapna, sanginn a kikapna mah, biakinn a kikapna cihte mah a lomlom a misihnate hong tam mawk hi. Tua ahih manin ah makai masate kia Pasian i muang hi cisak lo in ah, nang le kei in zong tuni dongin ah Pasian i muang hi i cih leh na nuntakna tu le hong pai lai ding khangah zong Pasian i muanna kitat lo ding a, Pasian a um khanggui kizomte i suak ding hi. Tua hileh i mai-a om Jericho pen thau kisam lo in ah Topa in hong sem ding hi. Halleluiah. Topa na thau kek un ci lo hi. Pai vo, awng vo ci ziau in ah tua tawh Jericho a cim hi ziau lel hi. Thaltang khat bek zong kilawn lo hi. Thau lawng khat nangawn ging lo hi. Bang hang hiam cih leh Gilgal ah lungkim, Pasian lungkimsak uh ahih manin, Gilgal biakpiakna Pasian lungkim ahih manin, Jericho a sim ding uh ciangin ah nakpi tak thasanna om nawn lo hi. Galdona in ah kei a hi ci ahih manin ah Topan a mite zawhna, a mite hatna tawh Pasian a mangngilh khak ding lau ahih manin, galdona in ah keima a hi. Galdona, galzawhna in ah Pasian a hi cih a mite in a phawk theih nading uh Topan deih mahmah mawk ahih manin ah tua dingin ah lam a laklak ahi hi. Tua ahih manin ah Late nambat 127 tang 1na sungah, inn lamte inn lam pen Topan lampih kei leh a mawkna hi. Khuapi cingte khuapi cin pen Topan cinpih kei leh a mawkna hi ci. Topa cinpihna, Topa kithuahpihna i ngah nadingin ah Gilgal biakpiakna tau lungdam kohna na nei hiam? Pasian pahtawina na nei hiam? Tuni-in ah na Gilgal pen na inn zong hi kha ding a, na Gilgal pen na biakinn zong hong hi kha ding hi. Na biakinn ah, na pawlpi ah tuni-in biakpiakna tau na lui hiam? Zekhariah a lian 4 neu 6na sungah bang na gen hiam cih leh, galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima hong piak vangliatna thahatna bek tawh bangci na ma na tun zo ding hi ci hi ve. Halleluiah. Topa vangliatna bek tawh i ma kitun ding hi. Tuni-in ah ka sep zawh man ne hing ci kha kei in, na sep loh nangawn hong pia Pasian hi. I sep zawh loh a limzaw, a hoihzaw hong pia Pasian hi. Na sep laisiah, na sep zawh laisiah nang kiang ne tum kei inla, na khaici ding tuh in, biakpiakna tau bawl in, Gilgal ah na sum tun in, Gilgal ah na nuntakna kilam in. Ci-in ah tuni-in ah hih zah tawh Topa kammal kithapiakna nei hi ni. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen.